Hai guys, jadi di video kali ini aku mau bikin namanya Indonesia Squishy Text. So daripada kelamaan, let's get started. Ini tuh spesial untuk 17 Agustus. So sebelum video mulai juga jangan tonton, klik like video ini, subscribe channel ini, share ke seluruh sosial media yang kalian punya. Lalu let's get started to the video. Squishy tag pertama yaitu squishy yang warnanya merah putih. Sebenarnya sih aku nggak punya, tapi aku bakal pakai ini. Semuanya adalah orange sama putih. Tapi ini nggak suka ini. Tapi agak cheating sih. Squishy tag kedua yaitu squishy yang dibeli pada saat bulan Agustus. Aku beli ke ini. Sebenarnya banyak. Padahal nggak ada sih. Jadi ini bukan sih. Tapi gocek. Maksudnya aku ada promo. Lalu untuk squishy tag ketiga yaitu squishy yang buatan Indonesia gitu. Squishy yang dibuat oleh Indonesia. Jadi aku punya KSI Keko. Item ini KSI ya buatnya. Ini generasi karena aku tanya sama saudaraku. Jadi ini KSI Keko. Maaf banget di video spam aku sekarang konten saya jarang itu males. Lalu untuk squishy keempat yaitu squishy nggak tahu keempat lupa squishy yang spesial untuk bulan Agustus. Bola, kenapa bola? Karena kan sekarang lagi ada gerak jalan gitu dan harus latihan kayak sport gitu. Aku pikir I don't know why. Steak itu adalah makanan yang biasanya disajikan untuk bulan Agustus. Jadi menurut aku itu adalah kalau kita ke cafe donat, karena aku pas Agustus itu sering banget jadi donat dan donat. Ini warna biru guys. Cerita terakhir itu adalah bisnis squishy yang nanti akan dibeli pada saat bulan 17 pada saat tanggal 17 Agustus. Wishlist aku itu nanti akan aku beli itu adalah mau bahasan KL-an, tapi yang aku nanti aku belinya tuh di Calvinis kalau so Instagram aku bakal taruh di description box atau di sini.